Nyob zoo os, ua yus hnub no rov qab los nias nab xov dua na. Sov dhau lawm, peb nyob rau California no ces kawg qaws yiv tws li no ib hnub ib hnub xwb os, txo tsis tau plaub hau ib pliag li na, vim rau qhov tias kub sov tiag tiag li os sim neej no. Sab nraud ces ib puas tawm ib puas tawm xwb ntuj, kub tiag tiag li os. Peb cov nyob rau California no ces peb tsis kub hnyiab ces twb yog hmoov kawg nkaus li os. Ok, qhov no yog nruab hnub na, ok. Zoo siab tshaj plaws li, qhov no yog kuv qhov sunscreen, kuv tseem yuav pleev sunscreen yom. Tej nyuag hiav uas quav hnav tob tob no yom, nws yeej tseem tawm tsis tau tag na, vim rau qhov tias peb ua neej nyob no ces yus cov niag nqaij ces yeej tsis zoo 100% na yom. Yav tag los no kuv tawm pob kab ntxaus ces kuv cov nqaij kuv siv siv kuv cov qhiav daj txhuam kauv turmeric scrub thiab lub brightening soap los tau ob lub xyoos no ces cov nqaij no ci ci zoo nkauj tab sis cov qhov nqaij ntxhib ntxhib uas ua pob kab ntxaus hluas hluas ncuav nws yeej tseem zoo tsis tau tag os. Yog leej twg ua pob kab ntxaus es xav kom tias yus lub ntsej muag es zoo pob los na yom, es tsis txhob hlauv ncuav na yom, no ces los peb siv ua ke na. Los peb siv ua ke os. Kuv yeej muaj muag nyob rau Minnesota, Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Meskas teb na yom. Lub no yog lub qhiav daj txhuam kauv na. Ib as thiv no cov ntsej muag nyias nyias no ces koj xav maj siv tau li plaub lwm, tau ib as thiv peb lwm plaub lwm. Ho cov ntsej muag tuab tuab no ces cov tawm nqaij tuab tuab ntxhib ntxhib na yom, no ces koj xav maj siv tau li tias ib hmos kev ib hmos no, lub no na. Tab sis nruab hnub no ces pleev tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kom tuab tuab xwb mas, ok. Ces lub xab npum no yog lub xab npum tshuaj ntsuab. Paj Yeeb Blend no ces tsis muaj xam khe mis, tsis muaj ntxhiab paj, tsis muaj tshuaj tsw qab li os, los peb siv ua ke na, pab tau zoo tshaj plaws li lawm.